Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah, amma ba'du. Fa ya ayyuhal muslimun, sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terhormat Bapak Camat Kulo, yang kami hormati Bapak Kepala Desa Rijampanua, yang kami hormati Bapak Imam Desa Rijampanua, para imam rawatib, para tokoh masyarakat, juga yang kami hormati Bapak Babinsa, juga yang kami hormati Bapak Babin, Bapak Babin, alhamdulillah juga hadir di tengah-tengah kita. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, to sukkuru maraja nasaba engkanna to mapparentata mahadereki acarata. Nasaba acarata i essoe, Pak, Bu, de'tu nayamanenna tauwe naita decengngi. De nayamanenna tauwe naita decengngi, artinya ada orang, ada kelompok tertentu yang tidak menganggap apa yang kita lakukan hari ini adalah sebuah kebaikan. Tapi ko engka mui to mapparentata mahadereki onroatta iye, hadir Bapak Camat beserta staf, hadir Bapak Desa, ada juga Bapak Polisi, Bapak TNI, hadir di tempat kita ini adalah sebuah dukungan. Makkeda pemerintah itu mensupport penuh, mendukung penuh kegiatan kita hari ini. Dan juga orang yang menghadiri maulid adalah orang yang cerdas. Magi, nasaba napahangi madeceng ri sesena, makkeda acara ammolikengnge tampu'i siaga egana barakka. Na to engkai mapahangi iye, iya tomiro tu mammolu seperti yang kita lakukan hari ini. Nullero kutu kapang makkutanaki makkeda, engka memang garo dasarna na to mammolu? Ataukah apakah ada dasarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maulid? Pappebalinna engka. Kenapa Rasulullah puasa di hari Senin? Magero Nabitta napuasa ri essona Senin? Karena itu adalah hari kelahirannya Rasulullah. Jadi batena Nabitta paringngerangi iyatu esso ajajingenna mappuasa, mappuasa Senin. Yauma wulidtu fihi, naseng Nabitta. Iyaro essoe esso ancajingekku. Kemudian juga dalam satu kitab yang berjudul An-Ni'matul Kubra, engka kuru werekkadanna Pangulutta Abu Bakar. Siapa ini Abu Bakar? Siapa ini Sayyidina Abu Bakar? Khalifah yang pertama, orang yang pertama juga dari kalangan sahabat yang membenarkan Isra Mi'rajnya Rasulullah. Yarega to mareppena Nabitta. Aga naseng Pangulutta Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Barang siapa yang mengeluarkan hartanya, menginfakkan hartanya 1 dirham pada maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, kalau kita mau konversi, mungkin kurang lebih 3.800, 3800-na. Jadi, narekko ribettuangngi iye werekkadanna Pangulutta Abu Bakar, maknanya nigi-nigi tau mappessu waramparang yarega mabbalanca aga-aga, angke'na iyaro 3800-na. Magi naseng Pangulutta Abu Bakar, "Kana ma'i fil jannah." Sibawaka matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Berarti 3800 kita keluarkan. Nah, iya essoe lebih daripada 3800. Siaga memani ellinna telloe makkukkungnge. Ya. 2001. 2001. Berarti taruhlah 3800 itu dua telur. Dua tello, jadi makkeda pangulutta Abu Bakar, nigi-nigi tau melli tello dua ri esso ammulukengnge, sibawaka matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Artinya apa? Narekko makkeda pangulutta Abu Bakar sibawaka matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, berarti kita digaransi masuk surga. Dekat dengan Abu Bakar. Tidak usah kita misalnya dekat dengan Rasulullah di akhirat. Kalau tidak bisa, makanja narekko ullei. Tapi paling minimal sideppeki matu sibawa sahaba'na Nabitta. Iyanaritu pangulutta Abu Bakar. Makanya jamaah yang dirahmati Allah, akko mammulukki tu, ada acara peringatan Maulid seperti ini, de' tomma tu marigaga akko mabbalancaki iya matanre-tanre angke'na. Tidak apa-apa kita beli sesuatu yang harganya besar. Pada-padanna melliki panteng maloppoe, tidak apa-apa. Jadi boleh, sangat boleh melliki panteng marajae, apalagi panteng untuk paccaramai. Artinya, sedekah itu semakin besar nilainya, pede' matanre angke'na waramparang tapessu'e, pede' mega itu appalanna. Tapi juga nanti perlu kita garis bawahi, dipengaruhi dari tingkat keikhlasannya seseorang. Pada mutu matanre angke'na agaga ripessu tapi kurang ikhlas, ada sifat ria dalam diri kita, de' to matu nirekeng. Tapi yang dimaksud di sini, orang yang mengeluarkan hartanya, orang yang berinfak, kemudian ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sibawa matu Nabitta ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian, akko mammuluki idi ri tana Ogi, de' tu nangka riseleppessang dua sewwa-sewwa. Agero? Nomoro siddi tello, nomoro dua bura loka. Tabe, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Ini ada makna yang tersimpan di dalamnya. Kira-kira arga maknana? Pertama, narekko irita telloe kira-kira siaga-siagami angke'na iyaro, banyak sesuatu yang lain yang dapat kita beli dengan harga yang mahal. Tapi magero tomatoatta napittei telloe. Kalau kita lihat misalnya kajian, kajian agama, nala sennu-sennungi tomatoatta iyaro telloe. Aga riaseng sennu-sennungeng, parello doangeng nakia tidak dalam bentuk ucapan, tapi dalam bentuk perbuatan. Pada-padanna itu, magiro tomatoatta riolo, asal menre bola barui, nadoko i kaci posi bolana. Ternyata nagi sennu-sennungengi tomatoatta, mammagi-magi bolana mato nonroi mate. Jadi sennu-sennungengi ro. Namagiro tomatoatta asal menre bola barui, de nangka naseleppessa sibawa lokae. Ternyata nala sennu-sennungengi tomatoatta nasaba iyaro lokae, de tu namelo tuo ciale-ale. Nala sennu-sennungengi tomatoatta mammagi-magi ro bolana engka meto anakna macawe. Tuli maddeppe, tabe taparjangka dampa dua tellu ni bola uruntu maka kanja kamara'na maka loang anakna maega nakede gaga monro ko bolana. Napassikola anakna ko Juppandang, temme'i massikola anakna ko Juppandang, monro si Juppandang majjama. Majjama si anakna Juppandang, engka si napoji, mabbene si ko Juppandang. Mabbola si ko Juppandang, maka semakin jauh dengan orang tua. Jaji nala sennu-sennungi tomatoatta yolo, magi lokae nabitte narekko menre bola barui, mammagi-magi ro anakna tuli engka mi macawe ri sesena. Nasaba niga nammissengngi baja sangadie pole maga-magatta, niga pertama, niga mammula-mula turungiki, ko tannia wija-wijatta, ko tannia keluargata, ko tannia sumpulolota. Memang kita punya tetangga yang baik, engkaro bali bolata makanja. Nakia perlu dipaham makkeda, sikanja-kanjana bali bola tania sumpulolota. Sekanja-kanjana bali bolata tania sumpulolota. Makanya perlu kita cari cara namagi-magi ro anakta na engka maringerrang lao ri bolana. Maringerrang ri bolana. Iyana nasappa tomatoatta. Kemudian, Ini contoh tadi, makkeda ero tomatoatta mega sennung-sennungenna. Artinya ini adalah doa dalam bentuk doa, tapi tidak diucapkan. Gau'-gau'na mi. Nasaba ero tomatoatta riolo pa nariolo, matanre gau'na, matanre pangaderena, bahkan napaddiolai ro gau'e monri pi werekkadae. Makanya itu kita tidak bisa menemukan terima kasih dalam bahasa Bugis. De tu gaga yaseng terima kasih ri bahasa Ugi'e. Kita tidak akan menemukan terjemahannya bahasa Bugis, terima kasih. Magi? Nasaba tomatoatta riolo majarang metto naleppakeng lila narekko engka padanna rupa tau bantui, engka padanna rupa tau tulungi. Contoh warekki. Misalna idi, engka aga-aga takibbua ki bolata, mannasu kajuki atau mabbette baleki. Mabbette baleki iparipenne, kita simpan di piring. Setelah jadi, kita kasih tetangga. Iyaretto bali bolata. Biasanna tu idi ri tana Ogi, asal engka bali bolata merekki aga-aga, ripaling iro aga-agae, kemudian iliseki aga-aga laingnge, nabawa silesu ri bolana. Dan begitu caranya orang tua kita berterima kasih. Iyaro gau'e nabaliwi gau'. Iyaro adae nabaliwi ada. Makanya kita tidak menemukan terima kasih dalam bahasa Bugis. Terima kasih itu kan bahasa Indonesia. Maka terima kasih bahasa Indonesia, itu tania bahasa Ugi. Nasaba tomatoatta riolo carana matterima kasih, gau'na napake. Nah, termasuk peringatan Maulid hari ini, kadangkala ada sejumlah perbuatan yang itu tujuannya sebagai bentuk doa. Magi nattello nala tomatoatta riolo, nasaba de tu gaga sewwa-sewwa pada lebba'i tello'e, magi tello'e tellu metto lafina. Tiga lapis. Engka olina tello'e, engka salakana, yarega putena, kemudian engka ulaunna. Ibu, oh ibu. Ibu, oh ibu. Biasa moki manre tello? Ah, biasa moki. Tanre maneng ga lollong oli? Tapi semua olina. Jadi ternyata itu tomatoatta memilih telur karena tiga lapisan itu. Magi, dalam Islam itu ada istilahnya iman. Ada istilahnya Islam, ada istilahnya ihsan. Jadi nigi-nigi tau massahada makkeda asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi isabbiwi de gaga puang ri lainna Puang Allah Ta'ala, na iya Nabi Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Siapa yang telah mengucapkan dua kalimat syahadat ini, maka dia disebut sebagai orang Islam ataukah bahasa Arabnya Muslim. Riaseki tau selleng. Iyana tingkatan pertama. Inilah tingkatan yang pertama, tingkatan Islam atau Muslim. Siapa itu? Mereka itulah yang mengucapkan kalimat syahadat. Nasaba magi, engka tu tau nasabbimi Puang Allah Ta'ala makkeda de gaga puang ri lainna Puang Allah Ta'ala, Nabi Muhammad surona, tapi de namassempajang, tapi de napuasa, de napessu sekke'na, ataukah tidak melaksanakan kewajiban-kewajiban yang lain. Berarti orang ini hanya sampai pada lapisan pertama. Oli tellomi tu tauwe. Tapi iya tu oli telloe, tello mato tu. Aro. Asala engka oli tello. De tu to makkeda oli, tapi makkedaki oli tello. Jadi, makkedaki oli tello. Pada mato iya HP, akko ibukkai kesinna, aga yasengngi kesingnge? Kesing HP. Engka HP-na. Makko matoro tello e. Asala tabukkai olina, taitai. Muni de gaga ulaunna, muni de gaga salakana, aga ifadangngi? Kita sebut apa makkedaki? Oli tello. To? Makkedaki oli tello. Makanya itu, siapapun yang mengucapkan kalimat syahadat, yang mengaku umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mesti nanti masuk surga. Tama maneng suruga idi umatna Nabi Muhammad. Dan kitalah paling beruntung magi. Kenapa kita termasuk umat yang paling beruntung? Karena umat yang pertama kali masuk surga adalah umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idi manenna iye. Idi manenna nakenna iye. Kita nanti yang pertama-tama masuk surga. Tapi nulle makkutanaki magani ero mengakui sebagai muslim, yarega tau selleng, nekke de nassempajang, berarti de nasukku teppe'na. Tingkatan yang kedua, salakana tello, putih telur, itu adalah mukmin ataukah iman. Jadi tau mateppe'e riasengngi mukmin bahasana agamata. Asal engka mokki massempajang, ipugau'i kewajiban-kewajibatta, berarti kita disebut sebagai orang yang beriman. Tapi orang yang beriman ini, contoh wereki, orang yang beriman ini, ataukah tau mateppe iye, kadangkala itu makanja sempajanna, makanja puasana, mappassu sekke mua, nekia de nasewa ada sibawa bali bolana. Makanja sempajanna, nakke ko jokkai mabbalu, nakura-kurangi timbanganna. Makanja sempajanna, narekko tapi ko maggalungi, napisu-napisu iyaro anunna, pitau galunna. Berarti orang ini hanya sampai pada tingkatan yang kedua, hanya mukmin, tapi belum sampai pada tingkatan yang ketiga, yaitu muhsin. Apa tingkatan yang ketiga? Muhsin. Selain bersyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," menjalankan kewajiban-kewajiban agama atau menjalankan syariat, juga bagus hubungannya kepada sesama. Makanjai hubunganna lao ri fadanna rupa tau. Maccai mappakalebbi. De nacekko-cekkoangngi padanna rupa tau, de nagau bawangngi padanna rupa tau, berarti dia sudah muhsin. Jadi iyaro nala sennu-sennungeng tomatoatta, mammagi-magiro idi rupa tauwe akko mammoliki, naipassukku'i bateta makkatenningi agama asalengnge. Yakkatenningi teppe'e, yakkatenningi Islam e, yakkatenningi ihsan e, atau kita disebut sebagai muslim, juga kita disebut sebagai mukmin, juga disebut sebagai muhsin. Aro. Nalo senung-senung ero. Kemudian, lokkai. Tabe taparjangka dampeng. Saya di Jakarta 2011 sampai 2020, asala mammaulu itauwe koro, de mana nangka uruntu cicemmah. Mappatetto bura loka, nappa natoddo telloe. De'pa nangka kuruntu. Ampai makkeda gurutta Parit Wajedi, anre gurutta Parit Wajedi, asala engka acara ammolukeng, naitama kutu kampongnge, natania kampong Ogi, na engka taruntu bura sibawa tello ifatettong, bisa dipastikan makkeda engka tau Ogi kutu kampongnge. Tabe tapparajangka addampeng. Na iye lokae. Tadi saya bincang-bincang dengan Bapak Imam Rawatib. Nullero nasadari, mungkin Bapak Ibu juga sadar, bateku ro mabbicara, de napada bateta. Saya memang dari Tanru Tedong, naki de napada bahasaku to Sidenreng e magi. To Bone ka iya, Bu. To Bone. Nah, iya, Pak, Bu. Saya perhatikan itu. Ibu, oh, Ibu. Saya perhatikan, Ibu, hanya di Kabupaten Sidenreng Rappang dan Pinrang yang ada burak loka. Burak loka itu, Pak, Bu, degaga ko Bone. Asala jokkaki Bone, sappaki burak loka, degaga taruntu, agami pale ko Bone, burak utti. Degaga, Bu. Ako meloki manre sanggara loka, nato lokko Bone, sabbaraki de nato manre sanggara loka. Tapi ko meloki manre sanggara utti, engka. Magiro tomatoatta, napitte iro burak lokae napatettong, nala sennu-sennungengngi mammagi-magi iro idi ampe kedota padai lempuna burak lokae. Nasaba iyatu burak lokae de metto gaga majjekko, de gaga majjekko itu burak lokae. Malempu. Dan apa sifatnya Rasulullah yang pertama yang dipuji? Yaitu Al-Amin. Iyaro sifa'na Nabitta Al-Amin, to lempu, terpercaya. Dan Rasulullah itu dianggap sebagai orang terpercaya, tennia bawang to sellengnge mengakui. Tapi orang yang tidak mengaku kerasulannya Rasulullah juga mengakui makkeda iyaro Muhammad to lempu. Iyaro tomatoatta nalani kasi napatetto burae, namammagi-magi, yulle toppa kalembai sipa-sipa decenna Nabitta, lempuna Nabitta, ipakalembai, naipraktekkangngi ri kehidupanta sehari-hari. Itu, iyaro tujuanna. Jadi napatetto bawang. Ampe tu narekko engka aga-aga tapugau, engka napugau tomatoatta, parellu mato tu makkutana-tanaki, kira-kira aga tujuanna ero? Aga tujuanna? Apa maksudnya? Iyaro tomatoatta mesti engka tujuanna. Contoh siwarekki. Contoh waressiki. Misalna ko engka to mate, setelah dibungkus, setelah disolatkan, ipatamani ko anue, aga senna keranda. Aga bahasata idi koe, cekko-cekko aga-aga. Di keranda, disimpan di keranda, sudah siap dibawa ke kuburan. Biasanna tu mette'ni urane. Aga napau urane, makkunraie adeppeni akkani. Maddeppeni tu makkunrai nakka wekka tellu. Nakkani, la ilaha illallah, nakkasi. Napalenne'si, la ilaha illallah, nakkasi. La ilaha illallah, napalenne'si, nakkasi. Sebenarna iya tu tomatoatta memang matanre pahanna. De tu nasuro bawangi makkunrai marakka. Magi nengka makkunrai. Sebenarnya itu memang sunnahnya Nabi itu diangkat tiga kali. Makkutani Nabitta riolo, aga nakkutana Nabitta? Natanai sahabat e makkeda, "Hal indahu dainun?" Engka garo inrenna? Ko mappebaliwi sahabat e makkeda, "Mafi ya Rasulullah, de gaga isuroana Allah Ta'ala." Nakkasi pema Nabitta, makkutanasi, "Hal indahu dainun?" Mappebali sahabat, "Mafi ya Rasulullah," nakkasi sisa Nabitta. Kemudian makkutanasi Nabitta, "Hal indahu dainun?" Mappebali sahabat, "Mafi Rasulullah, de to magaga inrenna." Nakkani. Sunnah ini seperti itu yang dipraktekkan kita, tapi makkunrai mi idi. Magi na makkunrai ipake idi ko kampotta, nasaba ero tomatoatta maka tanre pahanna, napahang madeceng tomatoatta makkada, iyaro makkunraie, mage. Iyaro makkunraie napoji palelewi caritae. Jadi ko engka rahasia, niga missengngi? Makkunraie. Magi na penting? Engka tu gunana makkunrai pannennake, Pak. Engka gunana tu makkunrai napoji maccarita. Aga ero? Nakkani iro anue, to mate sambil makkita makkunraie naita ke. Oh, de to maseddi gaga inrenna yakkasi. Nasaba makkunrai mi tu missai makkeda, iyanu biasa mappabboti 12 dos, uwe gelas nalli, nacicili itu, 10 mi siddi nawaja. Iyanu biasa pennena de'pa nanu, iyanu tu wajunna de'pa nalunas. Oh, bali bolamu tu nasa maccicili, melli apa ku de'pa nalunas. Aro, makkunrai missai. Aro. Idi urane de tu. Makanya dipakai perempuan, tomatoatta makkunrai napake supaya maisitta imubba, cepat kelihatan. Ko engka inrenna lapong to mate langsung naisseng. Magi? Saba makkunrai misseng rahasia. Makkunrai misseng rahasia. Jamaah dirahmati Allah. Jadi iyaro tomatoatta de napugau bawangi agagai, ada maksudnya, ada tujuannya. Ya, jamaah dirahmati Allah. Jadi itu alasan orang tua kita melakukan tradisi maulid yang berbeda dengan tradisi maulid yang dilakukan di tempat yang lain. Kemudian tolong mita sipa'na Nabitta. Memang ero Nabitta de metto gaga padanna, Pak Bu. De gaga padanna. Luar biasa sekali. Nabi, yasengnge Nabi, to ripojinna Puang Allah Ta'ala. Bahkan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laulaka, laulaka Muhammad, lama khalaqtul aflak." Bennengnge deko gaga tu Muhammad, pura de upancaji sewwa-sewwae. Bettuanna ada, bennengnge tennia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dena ripancaji tauki. Bennengnge tennia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dena ripancaji langie, dena ripancaji tanae, de ripancaji telloe. Benneng tennia Nabitta. Tapi karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to ripojinna Puang Allah Ta'ala, orang yang dikasihi, orang yang dicintai, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan ini. Narimakkuannaro parelluki pakalembatoi sifat-sifatna Nabitta i makanja. Iyaro Nabitta dalam kitab Barazanji itu disampaikan, to matanre siri, syadidal haya. Ero Nabitta to matanre siri. Tapi iya to matanre siri makanja tu, Pak, Bu. Nasaba engka to tu siri maja. Engka tu siri maja. Aga ero? Nomoro siddi, makurang siri. Nomoro dua, teddengngi sirina. Nomoro tellu, degaga sirina. Majaie. Aga contona? Tau degaga sirina. Akko engka ibu-ibu nalo jokka acarae nabawa kantong-kantong. Sebelum medde, maddokoi. Ataukah istilahnya apa? Ibu-ibu Columbus. Aga ero? Kelompok pembungkus. Berarti degaga sirina ye. Magi, de'nami namasiri, namala aga-aga ke bolana tauwe. Kemudian, siri iya majae, tedde sirina. Nah, engka to tu tedde sirina, tabe tepperjang ka dampeng. Dua telluni ya onrong uruntu, pole ka macara mabotti, Pak, Bu. Saya dari nasihat perkawinan, asal purana maccarama, tappa tettottoni wita ro aji makkunrai. Maloppo apo je ro jilbabna, maka labbu, maka loppo, nalami e. Tappa tettong makkelong aga nelong. Cidda-cidda gerri, cidda-cidda gerri. De apa je bana, sane makkeda makkelo bawami, naluppe-luppe to, cidda-cidda gerri. Wuh. Semuanya. Mapa kero? Berarti iye teddeng sirina. Bennengnge engka sirina, de namappakkero. Kemudian, engka to tau makurang siri. Aga tau makurang siri e? Biasa ladde tu runtuki tau tennia alena punna aga-aga, nakke alena payase mangatoro, mabbage beppai misalna, tawana-tawana. Elena mega nala? Tane topa punna, tane topa alena punna? Berarti makurang sirina. Tapi Rasulullah itu matanre siri. Aga yaseng matanre siri? Iyaro to matanre siri, contoh warekki. De namelo mala aga-aga ko tania anunna. De namelo mala aga-aga narekko de naipersilahkangi. Agero, matanre sirina. Kemudian dalam riwayat disampaikan, engka nengka wettu Nabitta iyaro, engka nengka wettu Nabitta tudang-tudangi kiyolo bolana, duduk di depan rumah, kemudian angin bertiup kencang, sehingga jubahnya Rasulullah itu tersingkap hingga betisnya kelihatan. Collongi bitina Nabitta. Apa yang terjadi? Ternyata wajahnya Rasulullah itu memerah, macellai, macella tappana Nabitta, magi masiri pita bitina. Haro, masiri. Sementara betis itu bukan aurat. De to tu marigaga, bukan dosa, tapi karena Nabitta matanre siri, maka Rasulullah marah. Macellai tappana Nabitta. Nah, itu sifatnya Rasulullah luar biasa sekali. Akko iye taccinroli sifatna Nabitta ampe-ampena, insya Allah, de tu je tu gaga to caccaki. Juga diperhatikan dalam kehidupan berumah tangga luar biasa. Kenapa Rasulullah itu sampai istrinya banyak dan tidak pernah kita lihat bertengkar? Iyaro Nabitta siaga benena, asera, engka to makkeda 12, na de nangka engka mallaga itu benena Nabitta. De napada artis e. Ibu, oh ibu. Siapa artis yang mau bercerai? Yang viral? Siapa? Lesti Bilar. Magi taissengi mabbali bolaki? Ya, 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 ya. Pertanyaan selanjutnya, jadi cerai atau tidak? De. Alhamdulillah. Aku kasus-kasus artis semua takkutanangku beneta, Pak. Insya Allah, de nakatinggalan ya tu. Kenapa kadangkala rumah tangga itu cekcok? Magi na engka biasa oroane makkunrai massasa mallaga, Sementara wettunna botting paru makkeda lakketta, "Wi, endi, upoji ladde'ko." Makkeda to benede, "De'na gaga urane kaminang upoji ri lainna idi, Daeng." Riolo. Tapi semakin dimakan usia, semakin renggang. Makanya contoh Rasulullah, sebenarnya resepna iyatu, akko ceki mallaga sibawa indo anakta, sibawa ambo anakta, malemma'mi, idi makkunraie, aja lalo tapugau'i anu nacaccae lakkaitta. Idi lakkaiye, aja tapugau'i anu nacaccae beneta. Iyamiro rumusna. Iyamiro rumusna. Makanya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini contoh luar biasa Rasulullah memperlihatkan. Iyaro Nabitta engka nengka wettu pole masigi'e massempajang duha. Massempajang duhai. Nalesu ku bolana tette 8 mani, lettui bolae maluasengngi. Natani benena, Aisyah, "Engka garo anre, meloka manre?" Makkeda Aisyah, "De'pa pura wannasu, e surona Allah Ta'ala. De'pa pura wannasu." Makkeda Nabitta, "Tarona pale mappuasa." Aro, Nabitta, de' nacere benena. Benengnge na lakketta aro makkoro, "Makkunrai aga je iye? Tamuna tu monro bola, de' siseng pa gaga jama jaji." Maneng ke de'pa gaga jama jaji, namu tu annasu de' topa. Nabitta ro de' namacai. Juga pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu pole mammusu Nabitta, metta ladde'ni nappa lesu ku bolana. Lama baru pulang. Nasaba itu ko mammusu tauwe, de' to nasesso doang esso tapi lama. Gangkanna engka Nabitta pole, takkappo Nabitta. Napadangi Aisyah, "Ebburekka kopi. Bikinkan saya kopi." Nasaba idi tu burane. Idi burane asal takkappoki ku bolae biasanna tu duang rupa kaminang risappa. Agero duang rupai kaminang risappa, nomoro siddi kopi, nomoro dua pelo. Asal engkamui pelo'e, engkamui kopie, jaji si. Tapi ko de' gaga iya dua biasanna malippunui bapa'e. Rasulullah datang ke rumah. Takkappoi Nabitta, nasuro benena mebbu kopi. Makkeda Aisyah, "Bikinkan saya kopi." Ebburekka kopi, makkeda Aisyah, "Tajenni surona Allah Ta'ala." Gangkanna Aisyah nasaba metta nappa engka Nabitta, masitta-sitta lari lo dapurengnge, mappella wai, napaseppa memenni ro kompor gasna, rede waie, mala kopi. Nabolo'i kopi nasaba wai rede-rede. Biasanna tu narekko makkibbuki kopi aga tateppangi iyanaritu golla. Tapi ternyata Aisyah ini nasaba masija-sijai salah alai. Golla melo nateppangi kopie, tapi ternyata pejje nala. Nateppangi pejje, napakessingengngi garunna iyaro kopie, nakia lise'na pejje, de' tomma naha nacoba-cobai Aisyah iyaro kopie makkeda maga rasana. Gangkanna narenni Nabitta. Rasulullah maneguk satu kali. Oh. Mattangnga-tangnga Aisyah. Magiro Nabitta mattangnga-tangnga. Diteguk lagi dua kali. Makkutanai Aisyah, "Maga mua rasana?" Makkeda Nabitta, "Malunra, Ndi." Ha. Makkeda, "Malunra, Ndi." Jadi, koni monro ita bahasana Nabitta kanja'na. Iyaro Nabitta makkedai, "Malunra." De' namakkeda macenning, jadi de' tu nabbelle Nabitta. Makkedai, "Malunra, Ndi." De' nakkeda, "Ih, cenninna." Tapi makkeda malunra, nasaba pejje metto lise'na. Gangkanna iyaro, nacappuri Nabitta. Penasarannya Aisyah. Na magi na penasaran Aisyah? Nasaba iyaro Nabitta asal minungngi aga-aga, ninungngi jolo siseng, misalnya diminum satu kali, diteguk, naressi benena, benena si minum, nappa nainung si, dan seterusnya, gangkanna cappu. Tapi hari ini luar biasa, Rasulullah langsung meminum semuanya itu kopi. De' nalengngi benena. Nasenni ro malunra ladde, nasenni ro makanja kopinna, sehingga napaccappui Nabitta. Gangkanna jokki dapurengnge, sebelum dicuci itu gelas, penasarannya Aisyah, nalai cedde tekkena, nataro ri cappa lilana, Allah, cedde i tallua. Magi, liwe' pejjena. Aro. Ibu, oh ibu. Akko meloki tessi pappojinna lakkaitta, asal rewe'ki matu ko bolata, tacoba-cobai mebburengngi kopi, nakia pejje tateppangi dua siru. Kira-kira aga napodakki? Asal engka mui lakketa ki mammolu'e, belum memasak, aga naseng, "Mappuasa ka, Ndi." Tebburengngi kopi mapejje, tidak jadi masalah. Rasulullah, magi, iyaro nabitta najagai perasaanna benena. Nasappara laleng supaya de namassasa, supaya de gaga, supaya tidak bertengkar di rumah, itu tujuannya Rasulullah. Maka to perpewi di makkunraie. Aisyah juga seperti itu menjaga perasaannya Rasulullah. Asal liwu itu nabitta, natenre'i limanna. Iga lima itenre, limanna Aisyah tattenre, de nakedo-kedo itu Aisyah makkeda, "Wede, matekko ladde, Nak." De nakedo. De nakedo. Magi? Nahargai perasaanna nabitta. Jadi, mappakkoro rumusna narekko meloki siallampereng sibawa indo anakta, tajama napoji makkunraie idi orane, makkutoparo idi makkunrai tajama napoji lakkita. Ini tu rumusna. Dan Rasulullah mencontohkan ini. Aro, mappiro dua sipa'na nabitta icarita. Namelo'ni sijang. Mappi dua sipa'na. Memang sifat Rasulullah itu ditulis ada 1400. 1400 tu. Jadi ko iro melo ibahas, lettuki issa depa napura. Lanjut, Ibu. Nah, tongeng mua. Nah. Rasulullah tadi saya contohkan minum. Iro nabitta ko minungi, mesti tiga kali tegukan. Akko minungi nabitta, nataro waiye ko yolona, aga nabaca, "Bismillahirrahmanirrahim." Nappa nainung siseng, kemudian diletakkan lagi. Nah, diletakkan lagi, setelah itu mengucapkan lagi, "Alhamdulillah." Nalasi, "Bismillah. Alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah." Mappakkoro carana nabitta minung. Aga barakka'na? Habib Lutfi bin Yahya mengatakan, nigi-nigi tau minung pada lebba iye carana e. Aga barakka'na? Selama engka mopi iyaro wae rinungnge ri lalenna wettatta, pura de nakennaki lasa, lasa iya makalallengnge, apalagi lasa iya apolengenna pole ri waiye nennia pole ri anre. De nakennaki lasa. Makanya Rasulullah itu hanya satu kali sakit ketika ingin meninggal. Dan Rasulullah itu memang beda. Cara minumnya Rasulullah selain itu, iyaro nabitta maka minumnya itu sebelum makan. Tapi di umat biasanya minum setelah makan. Nabitta minum sebelum makan. Nah, Nabitta minum sebelum makan. Kenapa? Ternyata dokter meneliti, nigi-nigi tau minum jolo nappa manre, maka pencernaannya itu lancar. Lancar. Ini sunnah Rasul. Selain kita dapat pahala karena mengikuti sunnah Rasulullah, karena tanda kecintaan kita kepada Rasulullah, dapat pahala. Selain dapat pahala mengikuti sunnah Rasulullah, juga menyehatkan. Maka, hidupkanlah sunnah Rasulullah. Hidupkan. Sebenarnya narekko meloki patuo sunnahna Nabitta, malemma'mi, pilih yang paling ringan. Misalnya, sunnah Rasulullah, carana Nabitta massempajang sunnah. Iyaro Nabitta, de tu nangka nalippessangngi sempajang tahajud e. Tapi idi umma'na narekko susah bangun tengah malam, maka tidak usah. Artinya, boleh melakukan sholat sunnah yang lain. Agero, sholat duha, sholat sunnah duha. Kalau sholat sunnah duha juga masih susah, maka sholat sunnah awwabin, sholat sunnah yang dikerjakan antara maghrib dan isya. Kalau ini masih susah, ada sholat sunnah yang paling ringan, agero, sholat sunnah rawatib. Kenapa ringan sholat sunnah rawatib? Asal ko mokki masiji mabbere jama, asal lettuki masiji, maka lettu. Tidak enak perasaan akko langsungki tudang, tapi kita sholat sunnah dulu. Tuh, tanda maringan. Makanya pilih sunnah Rasulullah yang paling ringan dan istiqomah. Kenapa Bilal itu suara sendalnya sudah terdengar di surga? Nah, depi gaga taunna. Ternyata Bilal itu istiqomah menghidupkan salah satu sunnah Rasul. Agero, iyaro Bilal, asala rusak i jenne'na, majjenne'i, nappa massempajang sunnah. Rusak jenne'na, massempajang sunnah si, sunnah. Sempajang sunnah aga napugau? Salat sunnah wudu. Aro. Jadi itu. Tamani tukko haddise'na Nabitta makkeda, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Nigi-nigi tau patuo sunnahku berarti napojika, na nigi-nigi tau pojika berarti sibawaka matu ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu. Jamaah dirahmati Allah, saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Rabbi ja'alna muqimas salah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma akrim hadhil ummatal Muhammadiyah bi jami'il hawaijika fid darain, ikraman liman ja'altahu min ummati sallallahu alaihi wasallam. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassadah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.